bojor Buddho tirtho badeyo goda Bharot bonganit sanget oi ama Metta Tours and Travels. Ama dagoni hodan olode hom tenga loi bej berei, jaga berei, gyan barei. Bana 4500 rupi loi Tripurottun 9 dinne bonganit jei Buddho Gaya, Rajgir, Nalanda somot Delhi a Agra. Bana 7500 rupi loi Siddharthor jonom than Nepalor Lumbini somot Buddho Gaya, Rajgir, Nalanda, Boishali, Kesariya, Kushinagar, Kopilabostu, Srabosti a Saranath bongei 12 dine. Ebadiyo Kolkata somot Bharodor dogin hul, Puri, Chennai, Kanyakumari, Kerala, Ooty, Mysore, Bangalore, Pune, Mumbai, Ajanta a Ellora bongei ani hom tenga loi. Bongi berer Delhi, Agra, Jaipur, Himachalor Manali, Shimla, Gaya somot Darjeeling, Sikkim, Bhutan, Guwahati, Shillong, Cherrapunji. Nejei aro Arunachal. Dejor bara Burma, Sri Lanka, Thailand, Malaysia, Vietnam, Laos, Cambodia loi berer. Ama loge berebar monjuk thele ai thakke Udolo, Partho 787081333, Arun 7005380886, Rega 7005347092. Ei badeyo hom dame plane-or ticket, train-or ticket, hotel booking, jakko guri bongibar bus, gorboi berebar sigon gari, Bharodor nanakkan dol dol jaga bongi berebar daroj thele amare madebar hojoli gurir. Metta Tours and Travels. Protti bojor hulniye dojje sebattei dogin Bharot bonganit jei, halik jar halle. Jar halle dojje santo thai, a dogin Bharodot jar hal nei. Phagunor sunjuk pibir pibir buyaror abai, mon omohodo ulomotto oi, ubol pal oi, huji buri udi. Ei sene guji guji jei Bharodor dogin huli huli. Kolkatar Botanical Garden-or ei bodgachchor ayu 250 bojor. Nang Ficus bengalensis. 80 foot ojol, 14,500 borgo foot ojar. Mane 3.5 egor jaga juri age. Ajol goran ar sin pa no jai ar. 3500-an thengo dokke singor hubi age. Gachchoi ta thengani pele jade jade goda ekkan adamo song jaga juri pelle. Ikko gaj ugurettun sele goda ekkan jar. Gedottun balok dur adi ja pore gachcho sebar ole. Homot 3 kilometer. Abada abada sidinne eddur pot adi jei ami bekkun ada mora tin mora. Video somoi logoi se orane habon puttiyan bende ande ande bondo guri donde. Shalimar stationottun ret trainot udi ek rede potte 4 baje lumi longi Urissar Puri. Dogin Bharodot ei oktot lage lage egoja tourist, tourist bongiye. Gari thik guri poile gelong Puri dojje parot. Urissar Purir ei somudro parano Bongobosagor. Par pudi udode na udode lummegi Puri Bongobosagoror parot. Bela neje beda node, sunrise no oi segoi. Urissar capital Bhubaneswarottun 60 kilometer durot ei Puri somudro. Ehebot bekkun jibonot poile sagoror mujungot elak. Tripura a Mizoramor mon muro jonomottun duri degi ettonde etton sagoran amonor di soge honodin no degon tara. Ebar bot pottom hulniye dojjet ei jode pode ucchu mucchu oi udilek bekkune. Uttore so, uttore, uttore. idu song eja duri guri ede. Sagor parot elei songko a silon samugor nanan babotte mala, gorot sajebar dorobben, emen hi sube sabe muni muktoyo bejon bili suno jai. Halik toga hebar chance thai. Hubon ajol, hubon nokol bujibar noi. Abada abada sagorot lungi jiyen dege siyen hinibar mone hoi. A hinonu. Gorot nejebar mone hoi sagoror nanan babodor songko, silon, samuk. Bando. Aro sitte heba, aro dordam gujjo hotte bage. Ayo, de 150 tenga de, se amai du bhai. Une tenga dile bhai. Sagor parot ele monan siyek dokke ulo julo oi udi. Ohul dujjer hela se thakke thakke monano udosin oi udi. A songsar prokritir hela di soge se pai. Ammokoi ekrini guri sei ta pore sagoror deur ojiran hulot abor hebar hela. Jinghanit ekbar noi ekbar sagoran di soge sana usit. Ar ekku lodonde puri bag bole, puri bag. Sosta biyon niju lodon. Jagannath Mondir mile dega jai, Jagannath Mondir dega jai, dega jai. Degor Jagannath Mondir bo. Puri Jagannath Mondir bo mujungedi. Sa ha oye une, sa hadon, sa amuli une. Eba Puri Jagannath Mondir bo mukke ja dojje lare lare. Morning walk, morning walk gore para otte ai. Purir Jagannath Mondirbo Hindu dhormiyo tirthosthan. Iduor Jagannath Mondir pittimit omohotte nang hora Hindu mondir. Pittimir bego dangor Rotho Jatra onusthan ei Purit sole. 1200 sotabdi mane homot 1000 bojor age baneyon ei Jagannath Mondirbo. Puro hala pattoror ei mondirbo Bhogoban Bishnur udije bana oye. Jagannath Mondirbot bidire somei sebar ole hoyek ghonta somoy lage hinei ar ami somoy borbad no di lor dilong Urissar rajdhani Bhubaneswaror hai Dhaulagiri, Udaygiri, Khandagirir purono dinor majara sebar udije. Purittun 8 kilometer durot Bhubaneswar. Bhubaneswar sohoror hai Dhaulagiri, Changma hodai Dolmun. Doyagangor parot e Dolmunno. Japanottun e muno madat baneyon di Biswo Shanti Choito ba World Peace Pagoda. Urissar puroni nang elo Kalingo. Bijok madale met pa jai Kristo purbo 261 sal Mogot rajyo raja Somrat Oshoke Kalingo rajyo akromon gore. Ei juddot hajar noi, lakh lakh manuj haba habit muri jan. Lo nale buri ude ei goda Doyagangor ei hulu hul. Kalingo juddot Oshoke jitte thigoi, halik edok manujor dukko doja degi tattun mon hani ude. Ta nang elode Kalasok. Omohodo hingsro raja ei Osoke. Manuj mare felanat tar ek pudo sit no putto. Ta amolodoi Mogod rajyor simana Pakistan, Afghanistanor obola song lungegoi. Ei sei Kala Osoke ei Kolingo juddot manujor moron, rogoni dukko doja degi uri ude. Te ei juddo hemade a santillai somok hai. Ar noi juddo, ebar santi. Manujor moron noi, jibon lagede. Dhaulagiri mane olode Dubmon, Dubmonot Japanor Daijioka sector je bhante bo, te iyot World Peace Pagoda tullegi. Indiar moddhe first ibe World Peace Pagoda. Ei sene sene Kala Asoke Buddhor dhormo guji loi Dharma Asoke bodoli jai. Ar goda pittimir honai gonai Buddhor bani prochar gore. Ei Dhaulagiri monot Osoke pittimit santir udije Buddhor sikke guji lonar ghotonaanor idode tar ekko stombo bojei di jai. Ei se jere 1972 salot icchettun lagot 50 bojor age Japanor Buddho Songhor arhaniye baneyon ei ojol santi choitobo. 100 tenga sotta hodok pebar. Uma tinno. Tinjonore buddhi paribe goi, oi. Dega jai Khandagiribo. Se agedi denedi Udaygiri. Udaygiri, Udaygiri otte olode iyottun puile sujjoan je udoy oi dega jaide ai de. Udaygiri gum. Ebar gelong Udaygiri Khandagirir puroni dinor caves ba gattun sa. Je gattunot hajar di hajar bojor age Jain dhormor sadhu sonnyasigune dhyan sadhona gottak. Hiyej gora oi gattun pattoror mon huni huni baneyon prothom sotabdit, mane homot 2000 bojor age. Pattoro monot gat huni huni Jain sadhugune bhabona sadhona gottak. He, iyen ekkan ashram dujjo na? He. Hoi. Se amolot hengeri hi ettelloi ei luo dukke doro hala pattoror mon huni huni endukke bhabona sadhonar center baneyon, uduj pa no jai. Udaygirit sero palla nana dokke nana dogor gat ba gudi baneyon. Prottidin hajar hajar manuj ei gattun sebatte ejon. Udaygirir pujimendi munnor nang Khandagiri. Iyot halik Hindu mondiror porak porak majara age. Gado agon balukkun. Se amolot raja maharajaune bana ekkan dhormor pot paledak siyan noi. Bek dhormor santi sringkolar hoda madat rage tara. Projaunore bek dhormoanire paleballai ejalo di jeyon bili dega jai. Ojonta Elorat geleyo dega jai ek loge ek kusumare Buddho, Hindu ar Jain dhormor pristhopokhota guri jeyon rajaune. Na, siyen no hai hijeni, no hai di parapang. Na, dujer obode se. Ikko dibe disa. Ikko dibe siyot disa. Tar pet boron age ja. Ruchika restaurant-ot helongi ai sai. Era mach dabana saje motamoti bhorpur. Ruchika restaurant. Nango dol, hanayo dol. Bhubaneswar railway station-ot ekko sengelloi. Bhubaneswar railway station ugure. 15,025 tenga dam. Lamogoi, denedi lamogoi, denedi. Reliance Digital-ot bere bere elongoi. Mobile hini elongoi. Hodok di hinjisi sibe? 5 liter hodok? Matro. Ado lab oi sangotte oi. Gadi gude somotkar manuchun. Purer pedo bidire borey agodon. Bhubaneswar railway station-ot agegi, amar train olode 3ta 20. Ekko parapang 6 number platform-ot. Jebong udi ecche hudu. Bhubaneswarottun trainot udi tahille binne lungilonggoi Andhra Pradeshor Vijayawada. Vijayawadattun gari loi 50 kilometer durot Amarabotir puroni Buddho sobbottar huj majara sebatte gelong. Ei Vijayawada. Amarabotir, puron Amarabotir lummegi. Mui mone hocchong je sittun ebong indi guri gurai train station an jeba guri mone hocchong. Bandra station. Se Bandra an Mumbai.